Faatalofa atu le polokalame o le Ola Fou ia te oe i lenei aso. Viia le Atua ua tatou maua lenei foi mafutaga matagofie. Ou te fia aumaia se mataupu e faaigoaina faapea, o le fiafia moni. O le fiafia moni. Ma e maua ia ni manatu o lenei aoaoga mai le i uluai tusi e lua o le Mataio, le Evagelia a Mataio muamua ma le Evagelia ma le ma faapea foi le mataupu e lua, ia o i ina i tala la i le soifua mai o Iesu ma le taimi foi lea na o ai makoi e saili ia Iesu. E fia aumai ai ni manatu e uiga i le fiafia moni. O le fiafia e moni ua alo tatou i ai i le lalolagi lenei, ia, e maua le fiafia. Peitai ane, e i ai taimi e pei e ala ona tatou maua le fiafia, ia po o se mea ua ua faavae ai lou fiafia i lea aso ma lea aso, o se mea ua e maua, se mea lelei ua faapea ona fuaina e se tasi ia te oe, na e faalogoina lea o le fiafia. Peitai ane, ou te fia tata'i lau faafofoga i le tulaga o le fiafia moni lea e mafai ona maua e le tagata. O le mea muamua, o le fiafia moni o se mea e tupu i totonu, e i totonu, e puna mai totonu o lou agaga po o lou loto. Lua, o le fiafia moni o le filifiliga. E mafai ona e filifilia le fiafia moni lea o lo o faatatau i ai le mataupu i lenei aso. Mea lona tolu, o le fiafia moni, o le tiute. O le tiute o le tagata, le mautinoa o la e i ai lona fiafia moni e viia ai le Atua. O le mea muamua la, e tatou te maua le fiafia moni pe afai e te iloa le mana o lo o i le Suafa o Iesu. Ae vaai Mataio lea muamua fuaiupu e 21 ma le 22 e faapea, E fanau mai e ia le tama tane, e te faaigoa foi ia te ia o Iesu, auā e faaola e ia lona nuu aiā latou agasala. Ua oo nei mea uma ina ia taunuu ai le afioga a le Alii i le perofeta ua faapea mai, Faauta, e tō le taupou, fanau mai le tama tane, latou te faaigoa ia te ia o Emanuelu, o lona uiga, pe a faamatalaina, ua ia te i tatou le Atua. O le suafa o Iesu Emanuelu lea e faapea mai o lona uiga ua ia te i tatou le Atua. Ma le folafolaina o lona fanau mai o le faamoemoe ina ia faaola i agasala a le lalolagi, ia, o le mana lena o lo o i lona suafa. Aua e leai lava se isi suafa i le lalolagi e mafai ona faamagaloina a tatou agasala. Ae afai tatou te maua le Alii o Iesu ma tatou iloa le mana o lo o i lona suafa lea, Emanuelu, lona uiga ua au le Atua ma i tatou, ia, o i ina e mafai ona puna ai le fiafia moni lea. A oo foi la i le tulaga lea i o tatou tagata, o se mea e tupu i totonu o o tatou loto ma faapea ona liua ma fesuiaina ma aumaia ai e le Alii se olioli fou i o tatou tagata, o se, o se fiafia e moni e faatumauina foi. E le gata i lea, e tatou te maua le fiafia moni pe afai tatou te iloa le malosi po o le mana o lo o i lana taitaiga. E maua le manatu lea i le taimi i le, i le Mataio e 2 fuaiupu e 10, lea e faapea, Ua latou iloa le fetu ona matuā tele ai lea o lo latou fiafia. O le tala foi lea i le, i le sailiga a makoi lea na o, ia, ona faaafe lea e Herota ma, ma faapea ona avatu ai le avea'i e o, afai e maua e tatau ona ta'u mai, pei o se, o se mea na oo ai le mata'u i makoi. Peitai, fai mai le Tusi Paia, ina ua latou iloa le fetu, ona matuā tele ai lea o lo latou fiafia. Na uiga, o le fetu lea sa taitai i le faigamalaga a makoi. O le fetu na, na, na agai ma susulu i luga o le falepovi, pei ona tatou iloa le tala, na omai loa ma faapea ona mulimuli le fetu, seia oo lava na latou maua le mea na fanau ai Iesu. Ma e, o i ina fai mai le Tusi Paia, na latou iloa loa le fetu, latou maua le fiafia. Faapena se lagona o le, o le, o le aoaoga i lenei aso. A tatou iloa le taitaiga a le Alii i o tatou olaga, tatou te maua le fiafia. Aua a o i latou e saili, sa feagai ma faigata, sa lagona le fefe, peitai, o le fetu sa faafiafia i le latou faigamalaga. E le gata la i le tatou iloa le fiafia moni pe a tatou iloaina le mana la i le Suafa o Iesu, Emanuelu ua ia i tatou le Atua, ae faapena foi ona tatou iloa le, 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 le fiafia moni pe afai e tatou te iloa le mana o lo o i lana taitaiga, taitaiga o i tatou e lo tatou Alii o Iesu. Ma le mea mulimuli, e mafai ona tatou maua foi le fiafia moni pe afai tatou te iloa ona tuuina atu o meaalofa silisili. Aua o le tala lenei ina ua foi atu ia Makoi ma latou iloa le mea o la e fanau ai Iesu, ia fai mai le Tusi Paia, na latou talaia a latou meaalofa, ma latou avatu meaalofa, ae faitau i ai i meaalofa na ave, ia, e matua fai mai le Tusi Paia, ua latou ulufale, ua iloa le tamaitiiti ma Maria, faapaauu, ua ifo ma talai meaalofa, ma avatu ia, ia te ia o meaalofa o le auro, o le pulu libano, ma le pulu muro. O mea silisili ia na o ma i latou e fai meaalofa i le Alii o Iesu ina ua latou maua. Ma e mafai ona lagona ai le fiafia moni lea e ala i mea tatou te foai, aemaise lava o le foai ua faia mai le loto, o le foai ua faia mai le mea sili. E faapena foi le olaga lenei tatou te i ai. O le a se mea e silisili ia te oe e mafai ona e ave i le Atua? Ia, e leai se isi mea e tusa o lou soifua ma lou ola. O mea e silisili ma tatou faapelepele i ai, peitai, e tatou te maua le fiafia moni pe afai tatou te ioe, o le ola ma le malosi ua aumai e le Atua, e mafai ona tatou toe foai atu ia te Ia e fai ai Lona finagalo. Ona tatou soifua lava lea i le lalolagi lenei, a ua tatou soifua i se, i se olaga ua foai atu, foai atu mo Iesu, ae faatauala i isi tagata pei o tatou aiga, o nuu, o ekalesia, o Malo, o le lalolagi, o mea e faaaoga ai tatou e le Atua ina ia manuia le lalolagi e ala i le Atua. Ia, o meaalofa silisili na. Ma e a tatou faia lena, ou te fai atu ia te oe, e te lagona ai le fiafia. E te lagona le fiafia moni. Leai se isi tagata sili ona maua le mea lea o le fiafia, tusa o tagata foai. A e fiafia e foai, e ese lava le fiafia e maua e le tagata e foai i le avatu o ana mea, aemaise lava la pei ona tatou faitau i le tala, ia o mea silisili ia. Se luitau foi la na mo tatou a o e faafogafoga mai, le fiafia moni e ala iā Iesu. O le fiafia e tupu i totonu, agai mai i fafo o lou olaga, o le fiafia e mafai ona e filifilia i le aso foi lenei, mafai ona e filifilia e te fia maua le fiafia moni lea, ma e te maua e ala iā Iesu. A maua, o o tatou tiute la, o le fa, o le faaleoleoina ma le faatuputeleina o le fiafia lea e moni. E le faavaeina i mea tutupu, ae faavae lava i le na foaina mai le fiafia ia i tatou, o Iesu, le Alo o le Atua soifua. Ia, o se faaopoopoga lena a le polokalame ma ou te luitau ia te oe i lenei foi aso, e tatou saili le fiafia moni lea, o le fiafia e maua i lo tatou Alii o Iesu. Ia faamanuia ai le Atua i lau faafofoga, ona o le Suafa o Iesu. Amene. Look for happiness, but never find it. All the world and its pleasures they have known. They may have riches, but their hearts are filled with emptiness. And in the middle of the crowd, they're still alone. Oh, real happiness is following Jesus. Happiness is serving the Lord. Oh, real happiness is knowing the joy of salvation, and you'll never know real happiness till you know the Lord. They're filled with joy and purpose. But the world has failed to satisfy your need. Don't be discouraged. You can have the life you're longing for. Just turn to Jesus and then follow where He leads. Oh, real happiness is following Jesus. Happiness is serving the Lord. Oh, real happiness is knowing the joy of salvation, and you'll never know real happiness till you know.